Lijep pozdrav dragi moji, dobrodošli u još jednu follow-up lekciju našeg konverzacijskog engleskog. U današnjoj lekciji fokusirat ćemo se na WH questions i to samo kada je riječ o običnom prošlom vremenu. Kao što je to bio slučaj i sa yes no questions, ukoliko ste savladali WH questions kada je riječ o present simplu, onda nećete imati problema ni sa ovim vremenom. Samo što moramo paziti da imamo pomoćni glagol did i da glavni glagol ne bude u oblik za prošlo vrijeme. Naravno u svim slučajevima osim kada pitamo za subjekat, odnosno za izvršioca radnje. I hope you're ready. Let's get started. Idemo najprije postaviti pitanje za rečenicu My sister tidied her room yesterday morning. Nećemo pitati što je očistila tvoja sestra jučer ujutro, pitat ćemo što je tvoja sestra radila jučer ujutro. Glagol raditi u ovom slučaju prevodimo sa do. Tako je, to će biti naš glavni glagol. Dakle, what ide pomoćni glagol za prošlo vrijeme. Did, subjekat. Your sister, naš nosilac značenja, glavni glagol do i prepišemo ostatak rečenice. Yesterday morning. What did your sister do yesterday morning? Idemo sada pitati kada je tvoja sestra počistila svoju sobu. I za when naravno pišemo did, subjekat, your sister. When did your sister? Imali smo glagol tidied koji mora da se vrati u infinitiv. Znamo da će ono i da se vrati nazad u y. Dakle, when did your sister tidy her room? When did your sister tidy her room? Mi smo živjeli u Brisbaneu 1997. Kada ste vi živjeli u Brisbaneu? When did you live? Tako je, nema više nastavka. Da. When did you live in Brisbane? When did you live in Brisbane? Gdje ste živjeli 1997. godine? Where did you live in 1997? Where did you live in 1997? Ko je živio u Brisbaneu 1997. godine? Ko? Evo ga, čisto pitanje za subjekat. Što znači da ćemo od one naše izjavne rečenice napraviti ovo pitanje tako što ćemo samo we zamijeniti sa who. Dakle, sve će biti isto kao u izjavnoj rečenici. Dakle, imali smo we lived, znači ne pišemo we, pišemo who i dalje nastavljamo. Lived, who lived in Brisbane in 1997. Who lived in Brisbane in 1997? To je ono što sam rekla na početku lekcije. U svim WH questions isključena je mogućnost da ćete imati nosioca značenja, glavni glagol u prošlom vremenu, osim u pitanjima kada pitate za subjekat. Vidite da ovdje nemamo pomoćnog glagola do u obliku did. Je li tako? Jeste. Idemo dalje. Tim traveled to London last night. Idemo pitati kada je Tim putovao za London. When did Tim travel? Nemamo više nastavka. Ed, nemamo ne oduplala. Nastavljamo. When did Tim travel to London? Gdje je Tim putovao sinoć? Where did Tim travel last night? Where did Tim travel last night? John stayed at Mary's house last summer. Gdje je John odsjeo prošlo ljeta? Where did John stayed? Gubi ovo ed, pa samo pišemo stay. Vraćamo ga dakle u infinitiv. Last summer. Where did John stay last summer? Idemo sada pitati ko je odsjeo kod Mary, odnosno Maryinoj kući prošlog ljeta. Who, naravno samo prepisujemo ostatak iza rečenice. Who stayed at Mary's house last summer? Who stayed at Mary's house last summer?
You started school 10 years ago. Kada sam ja krenuo u školu? When did I start school? When did I start school? Ko je krenuo u školu prije 10 godina? Naravno, opet pitanje za subjekat. Ko? Dakle, ovaj dio rečenice ćemo da prepišemo, pa ćemo da pitamo. Who started school 10 years ago? Who started school 10 years ago? Susie and Jane talked on the phone yesterday. Što su one radile jučer? Evo, upotrijebit ćemo ovaj glagol do. What did, umjesto Susie and Jane, upotrijebit ćemo they. What did they do yesterday? What did they do yesterday? He phoned a friend an hour ago. Nazvao je prijatelja prije sat vremena. Kada je on nazvao prijatelja? When did he phone, bez da, naravno. When did he phone a friend? Ne znamo kojeg, nekog neodređenog. When did he phone a friend? Koga je on nazvao prije sat vremena? Pazite, opet ćemo početi pitanje sa who, ali sad ne pitamo ko je nazvao prijatelja, već koga je on nazvao. Dakle, opet pitanje za indirektni objekat i imat ćemo isti redoslijed riječi kao za ostala WH questions. Dakle, who did he call an hour ago? Who did he call an hour ago? A sad trebamo da pitamo ko je nazvao prijatelja prije sat vremena. Who, sada je naravno poredak riječi isti kao u izjednoj rečenici. Who called a friend an hour ago? I uočavate tu razliku. Dakle, who did he call an hour ago? Odgovor će biti a friend. A who called a friend an hour ago? Odgovor će biti he. Dakle, prema odgovoru vidimo što smo pitali. U prvoj rečenici pitali smo za indirektni objekat, dakle, ko je bio nazvan, dok u drugoj rečenici pitamo ko je zvao. Ok. I washed my hair last night. Kada si oprala svoju kosu? When did you wash your hair? When did you wash your hair? My friend studied German last year. Što je tvoj prijatelj studirao prošle godine? Ili učio? Možda je tu samo imao kao izborni predmet godinu dana. What did your friend study last year? What did your friend study last year? Kada je tvoj prijatelj studirao, odnosno učio njemački? When did your friend study German? Da, dakle ne studied, već study. We visited our friends yesterday evening. Koga ste posjetili? Evo ovdje sam kao hint stavila i to m u zagred. Dakle, koga? Dakle, ne ko, već koga. Mi ovo pitanje možemo i pisati bez ovog m. Tako ćemo ili ga pišemo jer to je uobičajeno u današnjem engleskom. Dakle, who did you visit yesterday evening? Who did you visit yesterday evening? I odgovor će biti indirektni objekat. Our friends. They watched TV in the living room. Gdje su oni gledali TV? Where did they watch TV? Where did they watch TV? Jane sent 4 emails to Lucy. Evo, počinju nepravilni glagol. Tu moramo biti malo oprezni koliko smo početnici. Idemo pitati koliko e-mailova je Jane poslala Lucy. How many? Naravno, emails i onda ide pomoćni glagol did. How many emails did Jane send? Dakle, send, vraćamo taj glavni glagol u infinitiv. Send to Lucy. How many emails did Jane send to Lucy? Kome je Jane poslala e-mailove? Odnosno 4 e-maila. Who did, nisam ja bez veze stavila tu u zagrad, sad ćemo vidjeti zašto.
Who did Jane send 4 emails to? Da. Moram, pošto smo imali send something to someone, sad pošto je to someone, naš odgovor, dakle Lucy, i mi pitamo za to, ovo to će ostati tu na kraju. Možda sada zvuči onako, jao, pa šta je sad ovo? Ništa da se trebate zabrinuti ili da ne daj Bože odustati od učenja engleskog, samo nešto eto da se upoznate, vidite da i to postoji, to nekako tu može da ostane da visi, ali kada vi dadnete odgovor, onda je to sasvim fine. Da čujete. Who did Jane send 4 emails to? Lucy. Ok. Sljedeći primjer. They went to bed at midnight. Kada su oni otišli u krevet? Opet nepravilan glagol. When did they... Glagol je go, naravno. When did they go to bed? When did they go to bed? You did your homework last night. Evo glagol did. Ovdje je sada nosilac znači, odnosno glavni glagol. Tako nemojte se zbuniti. To znači da će naš glavni glagol u pitanju biti u obliku do. Tako je. When did I do my homework? I can't remember. Can you? When did I do my homework? Dakle, ovdje je o glavnom glagolu, nosioce značenja. Raditi zadaću. Pomoćni glagol koji nam pomaže da pravimo pitanje i da nam još označi da je riječ o prošlom vremenu. I got up at 7 last Saturday morning. U koliko sati si ustala prošle subote ujutro? What time did you get up? Tako je, ovo got postaje get. Last Saturday morning. What time did you get up last Saturday morning? She had lunch in an Indian restaurant. Gdje je ručala? Where did she have, naravno had, postaje have, lunch. I naš odgovor će da bude in an Indian restaurant. Where did she have lunch? In an Indian restaurant. He drank orange juice for breakfast. Što je popio za doručak? What did he drink for breakfast? What did he drink for breakfast? He flew to Paris a week ago. Kada je odletio za Pariz? When did he fly to Paris? When did he fly to Paris? I forgot the password. Što si zaboravio? Zaboravila. What did you forget? Vidite kako su ove lekcije dobre kad imamo te iste rečenice, pod njih pravimo neke nove rečenice, u današnjem slučaju WH questions, a ponavljamo istovremeno što smo naučili u prethodnim lekcijama. Slažete se s tim, sigurna sam. He was at home last night. Gdje je bio prošle večeri? Where did he be? Infinitiv glagola was je be, je li tako? Ali znamo glagol be ne, teacher ne može tako. Riječ je o izuzetku, riječ je o glagolu koji kada tvori prošlo vrijeme njemu ne treba pomoćni glagol did. Dakle, on pitanja i odlične oblike tvori inverzijom. Što znači da u ovom slučaju doći samo do inverzije između he i was. Pa ćemo pitamo where was he last night? Where was he last night? Ja volim ovako malo da vas bunim, taman ako mislite uhvatio sam ja to kako to ide, ali moram nekada prekinem to jer postoji mogućnost da počnete to da radite onako nekako mašinski, automatski, bez razmišljanja. Tako da kad se was ubaci kao jedan izuzetak, onda opet koncentracija se vraća na fokus današnje lekcije. I saw the cats when I arrived home. Koga se vidio, odnosno što se vidio? What did you see? What did you see? I mi smo napravili svoje pitanje. Ovo je samo dodatak jer rečenica može stajati i bez ovoga, zar ne? Dakle, ovo nećemo mijenjati, samo ćemo prepisati. What did you see when I, naravno moram promijeniti to you, when you arrived home? What did you see when you arrived home?
I left the classroom at 5 p.m. Kada si izašla iz učionice? When did you leave, naravno, the classroom? When did you leave the classroom? She felt ill during the class. Kada je njoj pozlo, kada se osjećala loše? When did she feel ill? When did she feel ill? My father bought a Jeep last week. Što je tvoj otac kupio prošle sedmice? What did your father buy? Tako je, last week. What did your father buy last week? Ko je kupio džipa prošle sedmice? Pitanje za subjekat. Who bought a Jeep last week? Opet redoslijed riječi iza rečenice jer je pitanje za subjekat vršioca radnje. Who bought a Jeep last week? I posljednja rečenica za danas. I sold my car yesterday. Kada si prodao svoje auto? When did you sell? Naravno. When did you sell your car? When did you sell your car? U drugom dijelu naše lekcije vježbamo naše mišiće, odnosno vježbamo našu fluentnost. Dakle, kao što je to bio slučaj sa prethodnim lekcijama, ja ću pitanje da kažem na našem, a vi ga morate reći na engleskom. U zavisnosti od vašeg nivoa, vi ćete to pitanje pročitati sa ekrana ili ćete ga izgovoriti, reći do kraja bez gledanja u ekran. Ok, idemo. Što je tvoja sestra radila jučer ujutro? What did your sister do yesterday morning? Kada je tvoja sestra pospremila svoju sobu? When did your sister tidy her room? Kada ste živjeli u Brisbaneu? When did you live in Brisbane? Gdje ste živjeli 1997. godine? Where did you live in 1997? Ko je živio u Brisbaneu 1997. godine? Who lived in Brisbane in 1997? Kada je Tim putovao za London? When did Tim travel to London? Gdje je Tim putovao sinoć? Where did Tim travel last night? Gdje je John odsio prošlog ljeta? Where did John stay last summer? Ko je odsio u Marinoj kući prošlog ljeta? Who stayed at Mary's house last summer? Kada sam ja krenuo u školu? When did I start school? Ko je krenuo u školu prije 10 godina? Who started school 10 years ago? Što su one radile jučer? What did they do yesterday? Kada je on nazvao prijatelja? When did he phone a friend? Koga je on nazvao prije sat vremena? Who did he call an hour ago? Ko je nazvao prijatelja prije sat vremena? Jednog prijatelja. Who called a friend an hour ago? Kada si oprala svoju kosu? When did you wash your hair?
Što je tvoj prijatelj studirao, odnosno učio prošle godine? What did your friend study last year? Kada je tvoj prijatelj učio, odnosno studirao njemački? When did your friend study German? Koga si posjetio ili posjetila sinoć? Who did you visit yesterday evening? Gdje su oni gledali TV? Where did they watch TV? Koliko je e-mailova Jane poslala Lucy? How many emails did Jane send to Lucy? Kome je Jane poslala 4 e-maila? Who did Jane send 4 emails to? Kada su oni otišli u krevet? When did they go to bed? Kada sam ja uradila svoju zadaću? Ne mogu da se sjetim. When did I do my homework? U koliko sati si ustala prošle subote? What time did you get up last Saturday morning? Gdje je ona ručala? Obratite pažnju kako ja malo podignem intonaciju na kraju kada je riječ o ovim pitanjima. Where did she have lunch? Šta je on popio za doručak? What did he drink for breakfast? Kada je on letio za Pariz? When did he fly to Paris? Šta si zaboravio? What did you forget? Gdje je on bio sinoć? Where was he last night? Šta si vidio kada si došao kući? What did you see when you arrived home? Kada si otišao iz učionice? When did you leave the classroom? Kada se ona osjećala loše? When did she feel ill? Što je tvoj otac kupio prošle sedmice? What did your father buy last week? Ko je kupio džip prošle sedmice? Who bought a jeep last week? I posljednje pitanje, kada si prodao svoje auto? When did you sell your car? Odlično, svaka čast. I u posljednjem dijelu današnje lekcije potrebno je da odgovorite na pitanje. Dakle, ovaj put trebate gledati u svoje ekrane kako biste pronašli odgovor na pitanje. Prvo pitanje. What did your sister do yesterday morning? She tidied her room. When did your sister tidy her room? Yesterday morning. When did you live in Brisbane? In 1997. Dakle, ne morate davati pune odgovore, mogu biti to kratki odgovori. U svakodnevnoj konverzaciji obično jesu. Where did you live in 1997?
in Brisbane? Who lived in Brisbane in 1997? We did. When did Tim travel to London? Last night. Where did Tim travel last night? To London. Where did John stay last summer? At Mary's house. Who stayed at Mary's house last summer? John. When did I start school? 10 years ago. Who started school 10 years ago? You did. What did Susie and Jane do yesterday? They talked on the phone. When did he phone a friend? An hour ago. Who did he call an hour ago? A friend. Who called a friend an hour ago? He did. When did you wash your hair? Last night. What did your friend study last year? German. When did your friend study German? Last year. Who did you visit yesterday morning? Who did you visit yesterday evening? Our friends. Where did they watch TV? In the living room. How many emails did Jane send to Lucy? 4. That's right. Who did Jane send 4 emails to? Lucy, of course. When did they go to bed? At midnight. When did I do my homework? Last night. What time did you get up last Saturday morning? At 7. Where did you have lunch? In an Indian restaurant. What did he drink for breakfast? Orange juice. When did he fly to Paris? A week ago. What did you forget? The password. Where was he last night? At home. What did you see when you arrived home? The cat. When did you leave the classroom? At 5 p.m. When did she fall ill? During the class. What did your father buy last week? A Jeep. He bought a Jeep. Who bought a Jeep last week? My father. When did you sell your car? Yesterday. I time smo došli do kraja još jedne lekcije na ovom kanalu. Do naredne lekcije sve vas lijepo pozdravljam i vidimo se uskoro.